Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau didangar dari salam masih semangat pang lagi nih lah. Semangat kah masih, Pak? Bu, 2 jam tahan kah lagi, Bu? Bu, kenapa dijawab dengan senyum aja, Bu? 2 jam tahan kah lagi, Pak? Pian nang tahan, ulun nang tepar cagarnya. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا، لبيك يا من دلنا وهدانا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا فتاح يا رزاق يا عالم الغيب والشهادة، اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، أو كما قال رسول صلى الله عليه وسلم. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, ma'asyiral habaib wasyaraif, para dzurriyyahnya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, di mana pun beliau-beliau berada, para guru agama, tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mohon maaf, ulun tidak bisa menyebutkan nama pian satu per satu, namun insya Allah tidak mengurangi rasa hormat dan takzim ulun lawan bubuhan pian sabarataan. Dan terkhusus kepada akhina fillah walillah ad-da'i ilallah Al-Ustadz Abdul Hadi, kita doakan mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat afiat, dalam ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga beliau bisa membimbing kita untuk menuju keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan, kita doakan mudah-mudahan sidin lakas, buhan pian nang menyambungakan lah. Handakkah belakas? Sabar aja, jar. Iya kah? Mudah-mudahan dapat urang nang hakun jua dibawa ke sini, ya lo. Masalahnya lamunnya dapat urang nang kada hakun dibawa ke sini, busia sidin nang meninggalakan kampung di sini, habis am. Paksa mencari baasa pulang lah. Iya kah? Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan anugerah yang luar biasa kepada kita pada malam hari ini, sehingga kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa berhadir di majlis peringatan maulidnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana peringatan maulid seperti ini menurut pendapat di antara pendapat Sultanul Arifin, Syekh Salahuddin menyatakan apa di antaranya, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam." Tidak ada satu tempat atau rumah atau masjid yang mana di situ dibacakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa huffatil malaikatu, melainkan para malaikatnya Allah Subhanahu wa taala ikut berkumpul di tempat tersebut. Kemudian kata beliau, kata Jalaluddin As-Suyuti menyatakan apa? Ngapain, baapa malaikat umpat berkumpul di situ? Sekalinya ujar sidin menyatakan apa? Para malaikat tadi yusalluna ala man hadara fi dzalikal makan, memberikan salawat kepada orang-orang yang hadir di tempat-tempat tersebut. Dan kita tahu salawatnya para malaikat itu adalah ampunan bagi kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Lamunnya sudah malaikat nang berdoa, iyakah, memintaakan ampun lawan kita, kira-kira dikabul Allah taala kah kadakah yo? Jadi ini satu anugerah yang luar biasa bagi kita ketika kita diberikan kemudahan oleh Allah untuk bisa hadir di majlis-majlis seperti ini. Kenapa? Karena bisa jadi ada di antara saudara-saudara kita yang sudah diberitahu, yang sudah diundang. Kadang ketika tahu lawan acaranya nelah, waduh, ulun sana pang, Pak ai. Biasanya kaitu, lamunnya disarui urang, ulun basaruan jar malam ini ada acara di rumah maapa, mahauli kuitan. Apalagi acaranya salajur bamaulitan. Limbah itu pang, ada pang sedikit ceramah agama atau membaca manakib. Tahu karena acaranya panjang, jawabannya biasanya, "Insya Allah hai." Tu wadah ulun sana. Biasanya sudah tahu panjang acaranya bebuat hai. Artinya napa? Hawai cagar handak hadir. Kenapa? Karena tahu acaranya panjang, padahal sudah disaru, diundang. Cuman tadi imbahnya tahu lawan acara nang cagar tapanjang tadi, hawai ya. Tapi imbah sudah ada pengumuman nonton bareng, ya kah? Nonton bareng babak apa ngarannya nih nang Indonesia lawan apa nih? U23 kah? Hah? Iya kah? Nonton bareng misalnya di alun-alun, ada nang mulai sore sudah standby. Iya kah? Padahal kalau dihitung-hitung telah nang kita persiapakan gasan kehidupan yang akan datang. Karena kita yakin kalau setelah kita hidup di dunia ini ada yang namanya kematian. Di antara sangu gasan kita menjelang mati itu, di antaranya adalah amal soleh. Iya kah? Lamunnya kadada amal soleh atau mungkin kurang sangu nang kita siapakan, kira-kira nang kaya apa kita menghadapi perjalanan panjang di negeri akhirat kelak? Maka nyata nang ngaran kita manusia ini pasti bakal mati. Iya kah? Ujar Quran menyatakan, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Apabila sampai ajal seseorang itu, maka kada kawa dimajuakan dan kada kawa diundur-undur. Ini sudah sampai tulisnya. Bisa aja ulun nang taanum, pian nang tatuha bedahulu. Iya kah? Atau mungkin sebaliknya, ulun bedudi, pian bedahulu, atau mungkin sebaliknya, pian bedahulu, ulun bedudi. Ini sudah sampai masanya, kada kawa ditunda-tunda. Iya kah? Lalu apa yang kita persiapkan untuk menghadapi yang namanya kematian ini? Kita nelah misalnya ada urang bahabar, kabar gembira, misalnya Pak Haji Mulyadi membawai pian umroh gratis. Halo. Misal, ni pian dibawai Haji Mulyadi umrah gratis. Iya kah? Kada baongkos-ongkosan, tapi kira-kira maulah pian tulak umrah kadada persiapan apa-apa? Pasti ada persiapan lo. Kenapa pina salah tingkah nih? Siapa tahu bujur kena dibawai haja. Iya kah? Misalnya nih, siapa tahu bujur, mudah-mudahan ya kah. Mudah-mudahan kita kawa tulak umrah barataan ya lah. Amin ya rabbal alamin. Misalnya pian nih sudah nyata handak diberangkatakan umrah, sekalipun mungkin gratis, iya kah? Dan dipadahakan sudah pemberangkatan tanggal sekian. Selama di Mekah, di Madinah, di Mekah, di Madinah beberapa hari, mungkin sampai 13 atau 14 hari. Itu kita sebelum pemberangkatan minimal setengah bulan atau seminggu sebelum pemberangkatan, persiapan yang luar biasa. Harapan apa? Supaya berangkatnya kita mulai di bandara sampai ke Mekah, sampai ke Madinah, kemudian bulik ke kampung halaman, tidak ada kendala apa-apa. Bujur kada? Itu hanyar 14 hari perjalanan yang bakal kita jalani nih, 14 hari persiapannya setengah bulan bedahulu kadang. Iya kah? Minimal seminggu sudah siap seberataannya, apa-apa nang kalau pina kada, nang kada ingat. Itu hanyar setengah bulan persiapan nang cagar kita jalani sudah harus matang bujur. Lalu nang kaya apa seandainya kematian nang datang nini bahabar gin kada? Kalau we misalnya malaikat maut ada ma-WA lawan Ustadz Jaini TB. Ustadz, jar, misalnya pian seminggu lagi ulun ambil, nang kaya apa kira-kira? Eh? Seandainya pian, maaf lah, ini misalnya aja, malaikat bapadah lawan pian, ma-WA kah misalnya, Pak Haji, jar, pian seminggu lagi ulun ambil untuk menghadap ilahi Rabbi, berpulang ke rahmatullah, kaya apa kira-kira pian menghadapi nang seminggu ngitu? Ulun yakin persiapan yang matang yang bakal kita siapakan. Maka ujar baginda Nabi, kita manusia ini lamunnya sudah meninggal maka putus amalnya. Kecuali tiga. Ujar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalas." Apabila mati yang namanya manusia itu, maka putuslah amalnya terkecuali tiga. Yang tiga ini yang insya Allah bakal mengalir terus lawan kita apabila kita bisa mengamalkannya. Di samping amalan kita nang selama hidup di dunia tadi, pelaksanaan ibadah sumbahyangnya kita, hadirnya kita di majlis-majlis ilmu. Apabila sudah meninggal, kada mungkin lagi kita kawa umpat sumbahyang, kita yang disumbahyangakan urang. Iya kah? Apabila sudah meninggal dunia, kada mungkin lagi kita kawa hadir di majlis-majlis ilmu, majlis-majlis kebaikan, cobaan ja hadir pian, bukahan jamaah nang lain. Iya kah? Cuman tiga amal ni lagi nang harus kita pertahankan, mudah-mudahan kita kawa menggawinya. Satu di antaranya ujar baginda Nabi, sadaqatin jariyah. Sadaqah jariyah. Apa yang kita infakakan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah ini bakal terus mengalir sekalipun kita sudah meninggal dunia, Pak. Cuman kadang nang menjadi masalah bagi kita ketika kita mengeluarkan sadaqah jariyah, infak ini, karena kita tidak langsung menerima ganjaran balasan dari apa yang kita keluarkan, maka nafsu kita kadang merasa berat untuk mengeluarkannya. Contoh yang nyata, kita malam ini malam Kamis, isuk hari Kamis, setelahnya hari Jumat. Jumatan wadah ulun biasanya ada di masjid itu celengan, kotak infak. Tahu di sini adakah kaya itu jua? Bubuhan pian kira-kira Jumatan aja jua lo? Tetamu ni ja lawan kotak infak ni tuh. Iya kah? Jumatan kah kada kah? Pina separuh ja nang menjawab ini apa? Hah? Jumatan kah kada? Ya kaya itu. Di wadah ulun ada kotak Infak nang biasanya diedarkan limbah tuntung salam, kemudian membaca Fatihah nang tujuh kali, Al-Ikhlas tujuh kali, Al-Falaq tujuh kali, An-Nas tujuh kali. Sambil membaca itu, sambil apa, misalnya nih lah. Misal, siapa yo? Pian ja gin pulang lah, boleh lah. Sebagai misal ja. Kameramen ja nah. Saupi kah ngaran pian? Nah, misalnya Ustadz Saupi ke masjid, tabawa duit 200 ribu. Inilah, 200 ribu, 100 ribu salambar, 50 ribuan dua lambar. Kira-kira celengan lewat maukah tabuat nang antara dua lambar ngitu, kada kah? Bujur jua kah? Misalnya 200 ribu nang pian bawa, iya kah? 100 ribu salambar, 50 ribuan salambar, 10 ribuan lima lambar. Kira-kira nang tabuat berapa antara 50, 100 lawan 10? Wih, 100 ja sidin, bujur jua kah? Hah? Yakin? Perasa ulun, nah lah, adakah panitia masjid di sini? Hah? Ulun sempat pang lah jua umpat nang tukang bukaakan kotak amal ngitu, mencari nang 100 ribuan ngitu, pian ngalih. Bujuran. Berarti lamunnya ada salambar 100 ribuan, sidin tu nang menyumbang, ya lo. Lamunnya kadada Jumat ini, berarti sidin kada bejumatan berarti. Iya kah? Lamunnya nang tabawa tadi 200 ribu, misalnya 100 ribuan salambar, 50 ribuan, limbah itu pulang becampur lawan 5 ribuan, ulun yakin antara 5 ribu lawan 50 ribu bisa jadi nang tabuat paling 5.000 rupiah. Iya kah? Seandainya tabawa duit 200 ribu dua lambar, apa habar kira-kira? Bisa lewat aja celengan. Padahal apa nang kita infakakan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bakal menjadi tabungan gasan kita, bekal kita di negeri akhirat, dan itu bakal mengalir terus. Bahkan ujar baginda Nabi, "As-sadaqah tudfa'ul bala." Sadaqah itu bisa menolak lawan bala. Cuman kadang iya tadi, untuk mengeluarakan, mainfakakan sebahagian daripada harta kita tadi harus melewati 40 godaan setan dulu. Lamunnya pian bujur kawa mengeluarakan 100 ribu Jumat ini, berarti pian kawa mengalahkan 40 bujuk rayu setan dulu. Ayo. Kalau perlu ditulisi kena Saufi 100 ribu. Iya kah? Jadi apa? Untuk menginfakakan itu kadang, jangankan, ya istilahnya hampir merata pang, mungkin lah kada usah pian, ulun gin kadang. Ketika ada tabawa duit nang 100 ribuan dua lambar ngitu, bisa kena gin minggu dudi pulang baasa. Saat ini lewat ja dulu. Padahal tahu aja keutamaannya. Tapi untuk melawan lawan hawa nafsu kita ini berat, Pak ai. Iya kah? Kenapa? Karena itu tadi, kita secara logikanya nafsu kita kada kawa menikmati secara langsung. Coba seandainya kananakan kita wahini nih lah, karena inya butuh lawan kuota. Jangankan kananakan, nang tuha gin nya kalo. Isi 50 ribu misalnya nih lah, takana nang telarang, isi 50 ribu cuman dapat 20 GB, sedangkan kita perlunya lebih daripada itu. Iya kah? Ulun yakin karena kita merasa perlu lawan kuota tadi, 50 ribu nang kita keluarakan itu pun masih merasa sedikit lawan kita. Hakun ja menambahi pulang baasa. Kenapa? Karena kita perlu dan kita kawa langsung menikmatinya. Sedangkan sadakah tadi kita membuat, menikmati kada, melihat lagi kada, mahadang kainanya aja. Wah, seandainya kawa jua memaksakan lawan nafsu, mungkin karena rezeki kita nang lebih tadi misalnya. Lamunnya sudah kawa banyak menabung di negeri akhirat ngitu, kadang iblis pun kada bakal tinggal diam. Iya kah? Iya nang kadang ujar iblis, jaka kada nyawa. Jaka kada nyawa, kada harapan nang kaya itu pang inya. Makanya ujar Quran napa? La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Jangan engkau batalkan sedekah engkau itu dengan mengungkit-ungkit dan menyakiti lawan orang nang kita bantu tadi. Cuman nang pastinya ya itu semakin banyak kita mengeluarkan, dorongan untuk mengungkit itu semakin besar. Cobaan nang dikeluarkan cuman 2.000 rupiah aja. Jakanya kada unda nang menyumbang jar. Tapi 2.000 ja nang dikeluarkan. Kada harapan tuh ya. Bila sudah nang 20 juta misalnya ada sumbangan nang dikeluarkan, jakanya kada unda menyumbang 20 juta semalam, ja kada harapan. Iya kah? Coba nang 2.000. Tapi ya mudah-mudahan talah, mudah-mudahan kita nih karena sudah tahu keutamaannya itu, sedekah jariah tadi kada bakalan putus lawan kita. Sekalipun kita sudah meninggal dunia, nang asalnya mungkin rata-rata 2.000 setiap Jumat nang kita masukakan. Bujur ja kah, Pak? Misalnya nih rata-rata nang asalnya 2.000 nang kita masukakan, kenapa? Karena nang paling banyak memang rata-rata 2.000-an. Bujur ja kah? Itu wadah ulun sana, Pak. Wadah ulun sana nang terbanyak kolehan celengan itu rata-rata 2.000-an. Itu wadah ulun sana. Di sini insya Allah kada. Ya kah? Ya paling kada jauh beda lah. Kurang lebih aja. Nang biasa kita misalnya terbiasa 2.000, niati mudah-mudahan mulai hari Jumat nang dihadap ngini kawa setiap Jumat menabung 5.000 rupiah. Nang sudah terbiasa 5.000, mudah-mudahan mulai Jumat dihadap ini mau kawa mengarasi nafsu, kawa menabung 10.000 rupiah setiap minggunya. Iya kah? Nang mungkin sudah 10.000 setiap minggu, mudah-mudahan diniati kawa 20.000 setiap minggu. Kada lain harapan gasan kita jua kena, dan apa nang kita sadakahakan tadi kada bakal mengurangi lawan harta kita. Ini janji dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain ulun nang baucap, Pak. Ujar baginda Nabi, "La yanqusul mal bis sadaqah," tidak bakal berkurang harta dengan sebab sadaqah, walakin yazdad, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad, kata baginda Nabi. Bahkan bakal bertambah, bertambah, dan bertambah. Cuman hitung-hitungannya pakai hitung-hitungan akhirat. Tambahan nang bakal diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari apa yang kita infakakan tadi, hitung-hitungannya pakai hitung-hitungan akhirat, bukan hitung-hitungan dunia. Kalau hitung-hitungan dunia, jelas duit nang 200.000 tadi kita potong, kita buat 50.000 ke celengan, otomatis tersisa 150 nang ada di tangan. Tapi nang kita buat 50.000 tadi bisa sampai 10 kali lipat hitungannya. Cuman ya itu tadi, untuk melawani lawan hawa nafsu kita ini berat rasanya. Kenapa? Karena kita kada langsung menikmati. Cobaan pian telah urang nang sudah terbiasa, terbiasa limbah tuntung makan, iya kah? Apalagi nang padas, berokok. Misal, karena sudah tahu lawan nikmatnya rokok nang kaya apa. Kadang tuntung makan pas tabarung habis rokok nih lah, hujan-hujan, kadang hakun ja bakikihan di bawah, di higa rumah kalau pina ada puting. Kenapa hakun nang kaya itu? Karena inya cagar merasaakan nikmatnya. Padahal kada, istilahnya kaya apa yu? Lamun sampai saitunya telah, kadang ada nang hakun beutang untuk memuasakan lawan nafsu nang setumat ngini, hakun ja beutang, tapi kalau masalah urusan akhirat tadi, kenapa kadang kita bisa berat melakukannya? Kemudian di antaranya lagi sadakah jariah nang ujar baginda Nabi tadi, nang mudah-mudahan kita kawa maamalakan tadi untuk lebih manfaat lagi. Misalnya bubuhan kita nih di kampung sini, misalnya para pengusaha, urang-urang nang barezeki lebih, misalnya ada melihat kananakan nang ada apa, ada motivasi nang kawa diarahakan dalam masalah urusan agama, yuk sama-sama. Misalnya urang belima seikung anak nang diongkosi untuk masuk ke pondok-pondok pesantren. Iya kah? Nah, itu pasti bakal menambah keberkahan lawan rezeki nang kita miliki tadi. Asal kita mau nang kaya itu. Kenapa? Karena setelah daripada sedekah jariah, ujar baginda Nabi, waladun saleh. Apa ilmu nang pertama, sadaqatin jariyah, di antaranya kemudian ilmu yantafa'u bih, waladun saleh yad'u lah. Ilmu nang manfaat itu bakal bisa menjadi satu di antara amalan nang kada bakalan putus sekalipun kita sudah meninggal dunia. Nah, di samping kita mainfakakan misalnya untuk pembangunan masjid apa segala macam, kemudian ada di antara anak-anak nang mungkin ada harapan nang inya ini kawa dibimbing, diarahkan untuk menuntut agama ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bisa aja kadang telah urangnya ada kemampuan, Pak ai, tapi kemauannya kadada. Kita nah kadang bisi anak nih lah, kita mampu ja menyekolahakan. Handak ke mana anak sekolah kawa ja kita, tapi untuk kemauan si anak ini kadang untuk masalah urusan agama berat. Apalagi pondok pesantren, jadinya ngalih kada kawa pakai handphone. Iya kah? Kenapa? Karena anak-anak kita modelnya sudah kaya kecanduan bujur lawan handphone ngini. Handak ke langgar behandphone, handak sembahyang, handak ke pengajian, handak maulid, handphone kada bisa lepas. Iya kah? Jadi kadang apa? Ketika tahu di pondok-pondok pesantren kada boleh menggunakan handphone, hakunnya kada mau. Iya kah? Nah, ada misalnya di antar jiran tetangga kita nang ada kemauan, cuman kemampuan kadada. Kemauannya ada, kemampuannya kadada, kita nang mungkin rezekinya lebih ini, yu sama-sama kita arahkan anak-anak ini untuk menuntut ilmu agama Allah, sehingga apa? Sehingga bisa menjadi ilmu nang manfaat nang bakal mengalir terus, baik bagi inya nang menuntut atau kita nang memberikan bantuan untuk menyekolahkan inya tadi. Dan kada mungkin kita bisa mendapatakan yang ketiga nang waladun saleh, ujar baginda Nabi, nang yad'u lah, lamunnya kada anak-anak kita nang kita arahakan kepada penuntut pelajaran-pelajaran ilmu agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada mungkin kawa kita menjadiakan anak-anak kita menjadi anak-anak nang saleh salehah lamunnya kada didasari dengan ilmu-ilmu agama Allah Subhanahu wa Ta'ala dulu. Nah, misalnya kita kadada kemampuan jua tadi untuk mearahakan anak-anak, membantu anak-anak nang ada kemauannya untuk melaksanakan salat, apa, melaksanakan, melanjutkan sekolahnya, minimal apa? Minimal kita dalam rumah tangga dulu membiasaakan. Bu, ujar baginda Nabi, bubuhan pian, Bu ai, termasuk di antara paling utamanya nang mendidik lawan anak-anak pian, karena ujar baginda Nabi, al-um madrasatul ula fi baiti zaujiha. Ibu itu adalah pendidik pertama bagi anak-anaknya di rumah suaminya. Jadi pian termasuk urang nang berperan penting untuk mendapatakan anak-anak nang soleh solehah. Pian sebagai ibu yang berperan penting untuk mearahkan lawan anak-anak kita sehingga anak-anak itu bisa menjadi anak-anak nang soleh solehah. Misalnya, Bu lah, misalnya setiap handak bangun guring, misal digarak nang anak, "Nak, bangun." Limbah tuntung bangun anak, "Nak, baca doa bangun guring apa?" Iya kah? Tuntung bangun membaca doa, limbah itu pang, "Nak, beudu, kita sembahyangan." Tapi kayaknya untuk masalah-masalah urusan sholat ini dalam rumah tangga kayaknya sudah mulai jarang pang lah. Iya kah, Bu? Nang ada kadang kita membanguni anak nitu lamunnya sudah sampai parak jam sekolahnya. Iya kah, Bu? Lamunnya sudah sampai jam handak tulak sekolah, "Nak, bangun, lakasi, kena kada sawat, kena telat berangkat sekolah, kasi bangun, mandi balum, menyiapakan buku balum." Itu kadang kita nang masalah urusan sekolahnya situ sini menggarak, kadang sampai digunjah-gunjah supaya anak nih bangun, tapi masalah urusan sembahyang pang. Kadang bisa aja dalam rumah tangga ngitu mbah tahu anak nih lah, misalnya, maaf Bu lah, tahu karena anak malam mengerjaakan PR, iya kah, lalu telandungi guring. Limbah telandungi guring masuk waktu subuh, kadang nang kuitan melihatakan ja lawan anak, kanapa? Kada purun jar malam tadi inya begadang mengerjaakan PR. Bujur kada, Bu? Iya kah? Tahu pang kita malam tadi inya begadang mengerjaakan PR. Jadi biar gin dulu jar, kasian nya kalo pina ngantuk masih. Tapi imbah sudah sampai jamnya untuk persiapan apa, sekolah, kaya apapun caranya anak tadi harus bangun. Iya kah? Nah, seandainya, Bu lah, seandainya nih lah, misalnya malam tadi anak kita karena begadang mengerjaakan PR, limbah itu subuh, wal iyadzubillah pang, mudahan jangan sampai terjadi, misalnya terjadi kebakaran di rumah. Mungkinlah kita kira-kira kita beucap dalam hati, kasian anak jar malam tadi begadang inya mengerjaakan PR, kada purun, biar gin inya guring dulu. Rumah sudah mulai tabakar. Misalnya nih, timbullah pemikiran kita nang biar gin dulu kada purun inya bakas malam tadi begadang. Nah, ini api dunia, kita pasti kada bakal membiarkan anak kita terbakar. Nang bakal menjadi masalah nantinya ketika inya meninggalkan, terbiasa meninggalkan salat, nang dikhawatirakan apabila sudah terbiasa meninggalkan salat, api akhirat yang bakal membakarnya, wal iyadzu billah. Tapi lamunnya kita mau membiasakan anak-anak kita dengan kebiasaan-kebiasaan yang baik, insya Allah mulai lagi kananak sampai tuhanya bakal menjadi anak-anak nang baik. Karena nang perlu kita garis bawahi, nang ngaran hidup itu adalah kebiasaan. Iya kah? Bu, nang ngaran hidup itu kebiasaan, bujur kada, Bu? Ulun betakun lagi sekali lawan kameramen kita. Syarat apa, rukun wudu itu ada berapa? Furudul wudu, furudul wudu ada berapa? Furudul wudu, fardu wudu itu ada enam. Apa aja? Niat, membasuh muka, membasuh dua tangan, apalagi menyapu sebahagian kepala, imbah itu, halo, membasuh dua kaki, nang keenam, tertib. Basuh telinga pang masuk kada? Furudul wudu nang enam tadi, fardu wudu nang enam. Halo, Bu. Fardu wudu yang enam tadi, Bu. Ujar sidin, pertama niat, nang kedua membasuh bagian wajah, nang ketiga membasuh dua tangan, yang keempat menyapu sebahagian kepala, yang kelima membasuh dua kaki, nang keenam tertib atau tersusun. Bujur kada, Bu? Bu, napa kada konek kah? Bu, bujur kada? Bujur kada, Pak? Bujur kada? Bujur jar Bu ai. Telinga pang, Bu, masuk kada, Bu? Pian beudu telinga dibuat kada? Hukum membasuh telinga apa? Maka tadi kada masuk sambatan sidin tadi, kaya apa nih? Bu, niat, basuh wajah, basuh dua tangan, menyapu sebahagian kepala. Apa lagi? Ah, membasuh dua kaki, nang keenam tertib. Enam cukup pas sudah, telinga pang. Apa hukum membasuh telinga, Bu? Pak, hukum membasuh telinga apa? Sunnah. Hukum membasuh telinga ketika beudu, bujur kada, Bu? Lalu kanapa lamunnya kita beudu nih lah? Cobai ja tinggal membasuh telinga, kayapa kira-kira rasanya? Padahal di antara nang disampaiakan sidin tadi, furudul wudu sittah, itu bujur, kefarduan wudu itu enam. Nang pertama niat, nang kedua membasuh bagian wajah, nang ketiga membasuh dua tangan, yang keempat menyapu sebahagian telinga, apa, menyapu sebahagian kepala, yang kelima membasuh dua kaki, dan kemudian yang keenam tertib atau tersusun, pas sudah. Tapi cobaan ketika kita beudu tinggal membasuh telinga, kaya apa kira-kira rasanya, Bo? Bahkan tadi ada nang baanggapan menyapu bagian telinga itu hukumnya wajib. Kenapa? Karena mulai lagi kananak kita dibiasaakan dalam berwudu, kada pernah tatinggal membasuh bagian telinga ini. Iya kah? Dan pertanyaan ini, subhanallah, banyak di antara urang-urang nang menjawab, jangankan di sini lah, di daerah Martapura masih ada nang berkeyakinan membasuh bagian telinga dalam berwudu itu termasuk hukum wajib. Kenapa? Karena memang dari kananaknya sudah mulai dibiasaakan nang kaya itu. Kaya kita jua telah, karena sudah terbiasa, dalam tanda kutip tadi, misalnya kemana-mana handphone di tangan. Sudah handak sampai ke tempat tujuan, ke kantor kah, ke pasar kah misalnya, sadar, astagfirullah, handphone tatinggal. Kadang-kadang bisa bebulik hakun maambil. Kenapa? Karena sudah terbiasa lawan adanya. Atau misal kita nang sudah terbiasa lawan rokok, limbah tuntung makan berokok, limbah tuntung makan berokok. Ini makanan jua kan bahini kita. Cobaan pian telah, apalagi limbah tuntung makan padas. Iya kah? Kada berokok, nang sudah terbiasa berokok tadi kaya apa kira-kira? Masam liur. Atau misalnya urang nang sudah terbiasa makan pakai sambal atau lombok. Lamunnya kada belombok jar hambar liur. Wadah ulun itu, Pak, ya, subhanallah, ada nang wani besangu lombok ini nih. Setiap kali saruan pasti besangu sidin lawan lombok, kada begaduh wajik kah makanannya, nang penting besangu dulu. Ada urangnya wadah ulun sana. Taimbai saruan, "Ajun, dapat di mana pian lombok ini?" "Aku beistilah besangu," jar sidin. Kenapa? Gasan pembuka liur jar, kada nyaman jar makan lamunnya kada. Kenapa? Karena memang sudah terbiasa nang kaya itu sidin. Artinya apa? Kita menjalani kehidupan sementara nang ada di dunia ini tergantung kebiasaan. Lamunnya kita mau membiasaakan dengan kebiasaan yang baik, maka insya Allah akan menghasilkan kebaikan. Dan kaitu jua lamunnya kita mau membiasakan anak-anak kita dengan kebaikan, insya Allah kita akan menghasilkan anak-anak nang baik, nang menjadi kebanggaan bagi kita sebagai orang tuanya. Tapi lamunnya kita nih lah, kitanya seadanya. Misalnya nih, setayuh-tayuhnya aja urang, jar urang Banjar talah, misalnya beisian anak-anak setayuh-tayuhnya aja jua. Kadang cuman disuruh, "Nak ke masjid, nak ke langgar," sorangnya kada umpat. Iya kah? "Nak, saruan gin sana, abah kada kawa, abah uyuh awak," sorangnya kada umpat, kada tahu anak ni kamana inya. Apakah bujur ke langgar kah misalnya, atau mungkin sampai ke langgar jua, baapa inya di langgar? Wadah ulun sana, Pak, maaf-maaf lah, karena kebanyakan kenanakan kita wahini urangnya sudah pintar memintari. Kenanakan kita wahini nih lah, nang wadah ulun sana pang. Saking pintarnya kenanakan sana itu bisa memintari lawan kuitannya. Ke langgar, bapadah ke langgar, bujur ke langgar. Sakalinya napa? Maber wara di langgar. Tu wadah ulun sana. Di sini insya Allah ya kada lah di sini. Di sini kada, di langgarnya masing-masing atau di masjidnya, wallahu alam. Iya kah, bapadah ke langgar sakalinya napa? Kadang ya tadi pintarnya inya kena kumpul di tempat nang mana kah, bulik kena handak bulik ke rumah, singgah dulu ke langgar. Singgah dulu ka langgar setumat, jadi mbah bulik ke rumah kena, takuni nang kuitan tang di mana, tang di langgar jinya. Kada badusta jadinya jinya. Padahal napa umpat lewat aja. Lewat, duduk setumat, bulik. Kenapa? Itu tadi pang karena pintarnya kananakan kita memintari tadi. Jadi sebagai orang tua kita harus perlu waspada jua, Bu lah, Pak lah. Karena apa? Karena kita kada bakal mungkin mendapatakan waladun saleh tadi lamunnya kadada pengawasan nang teliti dari kita sebagai orang tua ini. Kenapa? Karena zamannya ini sudah mulai banyak perubahan. Kada kaya kita bahari lagi. Ya kah? Nang nyata dulu kita bahari makan kacang gin nyamannya lo. Wahini makan kacang cobaan pian. Hah? Kaya ujar anu, ujar kai, ditakuni, "Kai, kai," jar, "anu nyaman mana antara Presiden Soeharto lawan Presiden Jokowi?" Ujar sidin, "Yakin aku cu ai," jar, "tanyaman waktu zaman Presiden Soeharto." "Kanapa gerang kai?" jar. "Dahulu jar sidin aku makan kacang nyaman, makan jagung nyaman." Iya kah, wahini jar sidin cobaan makan jagung, kada mau habis. Iya kah? Cuman nang pastinya itu tadi, zamannya ini sudah mulai banyak rusak. Dan di antara pernyataan orang-orang nang dinyatakan dalam Al-Quran, di antaranya, "Walan tardha ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nah, ini nang perlu kita perhatiakan, kada bakal ridho ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani, kecuali mereka itu, kecuali kita mengikuti dengan apa yang dilakukan oleh mereka. Nah, itu nang perlu kita perhatiakan. Jangan sampai anak-anak kita ini lepas jalurnya sehingga menjadi anak-anak nang kada kawa diharapakan kesolehannya di apa, di akhirat kelak. Soalnya nang nyata tadi, waladun soleh yad'u lah, nang kaya apa inya handak mendoakan lawan kita lamunnya kada didasari lawan ilmu-ilmu agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira nang tiga macam ini nang bisa disampaikan, salah khilaf ampun maaf, minta halal minta ridha. Mudah-mudahan ada manfaatnya khususnya lawan pribadi ulun, dan yang pastinya satu di antaranya tadi untuk menjadi amalan yang insya Allah kada bakalan putus lawan kita. Nang pertama sadaqah jariyah, kemudian nang kedua ilmu nang manfaat, nang mudah-mudahan kita kawa mendidik anak-anak kita, membiasakan dengan kebiasaan yang baik. Kemudian yang ketiga, waladun saleh yad'u lah, anak-anak nang soleh nang mau mendoakan kepada kedua orang tuanya. Mudah-mudahan kita termasuk anak-anak nang soleh nang selalu mendoakan terhadap kedua orang tua, dan mudah-mudahan anak-anak kita pun dijadikan sebagai anak-anak nang soleh yang selalu mau mendoakan kita sebagai orang tuanya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis maulidnya Rasulullah pada kesempatan malam hari ini, sebagai tanda satu bukti kecintaan kita sebagai umatnya baginda Nabi kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita bisa mendapatkan janji yang pernah dinyatakan oleh baginda Nabi, "Al-mar'u ma'a man ahab." Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, seseorang itu kelak bersama orang yang dicintainya. Mudah-mudahan hadirnya kita pada kesempatan malam hari ini pun satu di antara tanda bukti cinta kita kepada baginda Nabi, sehingga kita pun layak berkumpul bersama dengan baginda Nabi dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salah khilaf ampun maaf, minta halal minta ridha. Mudah-mudahan ada manfaatnya khususnya lawan pribadi ulun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.